Hari ini berkunjung ke rumah bapak dan ibu aku ya. YouTuber bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Jumpa kembali dengan Wirayanti di sini. Yuk ikuti perjalanan aku ya. Ini menuju makam ibu aku. Dan di makam ibu aku baca yasin ya, baca doa ya, baca surah yasin, baca doa untuk kedua orang tua, mbah-mbah. Dan di sini anak aku lagi tabur bunga. Yang sudah kehilangan kedua orang tua pasti tahu bagaimana rasanya ya kalau lagi di makam kedua orang tua. Tapi alhamdulillah aku sudah ikhlas. Hanya doa yang aku berikan kepada kedua orang tua aku setiap hari. Dan selesailah aku baca yasin. Alhamdulillah. Aku cium ortuku. Hanya batu nisannya yang bisa melepas rindu. Di hati ini nggak bisa menahan air mata yang mau jatuh ya. Tapi ku tahan sih. Ya gimana rasanya, itu berat banget. Tapi ya mau gimana lagi, udah ikhlas aku ya. Bismillah, ikhlas. Lanjut aku menuju makam bapak aku. Bapak lan ibuku tuh meninggal di hari yang sama lur. Barengan. Bapak pagi, mae siang. Sini aku baca doa lagi. Dan kebetulan setiap ke makam itu jumpa mama saku ya. Di sini aku jumpa mama saku juga menyegar. Di sini aku sama mas aku menuju makamnya nenek kakek. Rong wis.